Эфирге сонундар өтөкейден. Дойду президент Владимир Путин баянный слуспага хомур тунан яхтарда. Онун үмүт алтыны оннах сыней дарга армияга сүз сүрбесеттен ар тыынча призывник ыңырлыга. Бу былырынгы холотокка тыынча кейнен агаях. Военкоматтарга армияга барачылар кытты вакцинал бытыра үлөхеттер алты яхтара ден итеңирелдер. Навигация түмүктенере келле, олда болар алара жагынга бүтөк күндөрү баттаха суудуналар келе тураллар. Белетен хеттека быйылгы уусулунан тахагас оттук аз өл бүтүнү тиелине былан туолла. Лорп компания хитинерринен быйыл усуяана жаңы уну эбен бутантай оройонугар барта 6-5 тыынчы туонда чогуу агалылар бантан сүрбө 5 тыынчы туонна алара жаңы порттан ытылынна. Бу күндөргө бии 6-ңар тыынчы туонна чох келере күтүлүлөр сорого жабаркы хаяттан уна калыматтан келлеги. Сахасыргар коронавирус тарганытын качактыр мерени 6-ны 31 күнгердылы ухаттылар. Ия Кайлдархан Илибаттата, саңа ия Кологран, санитар аралжытар, культурнай, спортивнай, уэретер сырдатар рекламный трейнеры ыты бабуллар. Культура уны санилан паркатыгар, аты эрген, санинар кинерге, аттракционарга мусту көңүлләммет, өңен оғылыбар. Олгынан баран культура тәрелтелері, репертуар бұғытнан үлевилер, музейдар, бұстапкалыр салалар, спорт объекттері санитарный мерен тутуған туран ағағаз болалар. Антон үлі бір әчілер оғы күйтері жақталары дистанционны неманан үліға көріндірілділер. Кейін қорту ғұруқтарғар оңна муниципальный ұруяларға диспансеризация, медицинской көрі сәтенне маңны үкінгердері тоқтур. Жүкусеге Хүснемерді Республикатаға клинической балығы егінен паллиативны ерғақтарған аммыт сиестерелер көрір істер салалары арылынна. Слаңа стационар 15 койкалақ әмтенерге көрірге услубия ұлықтамуд. Сейлі Екатерина Мосова кепсир. Жүкускайдағы клинической балығаға паллиативный ерғақтары әмпир томтур бөбейден көрір істер туғынан сала арылығыда әрелі сананы бөлқсетір. Сиестерелер ұрақан ұры болан, мөлтөбі тақсабы жан, тымырдыргар әм күтан, укол берен олықтырын ұхаталар. Улығырбұт әттерін сиендерін ұхығындаран үлбейелдер. Онны сөптөөк медицинский әтерілінен қачи біттір. Бұ әделене ағыларын бігеге кәтеспеп бет ағай. Маннық палеотивный қайсханнан кейрен әмтенелерге түйінлер күніштері балығы ұсловиятығар көріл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 
Бэхэ Сытар, Үксе Кырыктый Бүт Баттақтақ, Үлебе Оны Үлелебіт жын. Владимир Петрович Бессонов, Ауған Кисастақ, Кыратыттан Төгірік Тулайық Абит, Сүрамы Хоқтур. Үтікке Куйбышев Коракка институту бітариағаттен көк төлін ұтағын тардыға сыньянары умнан тұран Үлелебіте. Ротыға анан заречені халавы пөт. Кыржар кыамбат жону көрүй исти устук, төхөдө кыхалыбыттарынын хан уруу жону аймактара ырыргаталлар. Олийин эмчиттер уунук олуруу диен общественный телетени кытта социальный проеги олокко килделелер. Кинилерге маннайгынын психологический коменада онна биги бырастар бут школа ухода для родственников, пациентов, в районах Печальчатинен, кенелеры, буманны кэрэгахтары хайдах көрерге, харайарга, кенелеры кэтары кэвсетерге, ин өретелелер. Былыр да, быйыл да, мөлтюр ақсыр кемге көме тирақ болар сырдық сана бағайар. Олин паллиативный салаға сытар жон олус мақтаналлар. Өре бұтын ылған, өре бұтын хоталлары көті хуғар, нағаш ойдық, өре бұн көтөбін, мақтанабын. Саңа сала арылыбытнан бүгін коллективы оны әмденетчілері күтті вице-премьер Ольга Балапкина күрістем. Ағам састақтар күндерінен әғаделәте бәләқтәрі тұттырды. Білігін республикаға паллиативный көмені оңруға тиікте құлі барарын білетеді. Екатерина Мостова, Саргыланы Неустроева, Григорий Николаев, Джекускай. Аммалуын әмес нехилегер Екатерина Захарова сыха көрегей атынан Сагайбақ функцияны толырор культура бейегін тұталар. Тұту өте жылы қамсағын чәрчетінен бараш. Әмес нехилегер саңа тас құлып тұтуда өссе 2-13 сылла қасағыланмыда. Келін үп қатчы кірімчігіттен етеліне тұту бір егер кәкке олар елер кейленнер тұту тоқтан тұрбуда. Оныға аспыт сылға республика районуна нехлек опсы үбіләхіндерін түмігер тұту салғанан күн бүгін саңа биекке түміктүрілелер ұдылла тұралар.
тюрген, атан сендвич панели, бегом там на кастном, например, в уэлях болуньемит, таз варианга кеспипит. Пестерев Илялич, это голова бит. Ага, и никогда мы полет был беги, тут вот бир, сипятях попруга день, кинул таз варианга кеспипит, уэлях болуньемит, ордох пути, он бы таран халла, девица, он там таз варианга кеспипит, кинул сына то урден, ол, холобор, и то дело, бьеха, а тут бир миллионы берет боларан, бьеха, он на бапака, он на кеккехалларга, кини, улетет охтан халбда. Тут у бедрачтен монолит хачахтам это 15 тарелта волар, блигин тарелта лехтера и саддел колетин онгарасал джаллар. Велитен это хасанга бьек эльбех функция на толарар болохтах, он бетер манна кулупера волбака, нехилек администрация та и тенне библиотека бар болохтарам. Манна воллана бир сүдүн улаханка халканан биеха силасети мигар холбану бапрогатура хартта. Ону губ жыкха катенне мана кемтатна кемтата пете аветне хевестен. Буйыл тех условиятын кэйн обадуут олэн тагар нехелек жалтата бэрин күйүнен автономна катенне туруруктах. Ол катенне ин тутута эмия бу кадар бу ая кондугуна хаалыныктах. Унна бэлэрэ отоннор бэлэрэн объекттерин хылахана качыйыктахтыр. Мукунду кабис нехлиегин улахтақтыра эрсил көпі тутулара түміктенін әреріттен юэреллерэрэ. Барда тэнгі боллағына саңа биек алтынни бүтүйтэ үліға кирэрэ күтүллер. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Михаил Мшанов, саха телевидениеті Амма. Бүгін экология министерства тануынна тустағы ведомства анынан үлелер тәрілтелер үлеттері субботуңы қатағыстылар. Сүй сүрбе кейе ойырға тақсан көңілі соқ сыба алқаны растатылар. Чола намсырдыр тракт 400 километргер онна сопқы лүвейден ұтчат сөбілен мұстар сергер мұнюлы бұд бөғу саңа қомындылар. Эбен хеттеқа үлеттер субботуңығы ғымайыттан сақылан ұталылар бүгінгі растыр үле бұ сезонға бүтәйік болар. Үле түмігінен үлеттер 305 мөхөтчік тобағы қомындылар, оны тәңге сүрбе кубометр ұлған кәмейдәғ бөғу мұхан қорат. Вахалста бегает к нигитен, бегутин комиехаджин, он там был официальный полигон бар. Котоглулинге федеральный университет студенттергеринан арас кабандах би аяр жарактарыдар. Байыл опсе 14 жаракулелияга. Билген бир делягам Иван Яковлев бахсибеске колбанор, Ваня Дороба, студенттер жаракка сылжан сағалатыларда. Лиза Тюкихенен, Блигин Бихиги, Хотугулу Линге Федеральный Университет, Сергея Готра Культура, Кинигер Калентуровод, Манна Суджонна Ралта, Кеннеттен, Олеветер, Юеренен, Бютен, Баранде, Ким Себилюр, Холбу Хугар Келен, Джарктан Аллар Холобро, Кимере, Музыкальный Инструмент, Нюротон, Кимере, Мода Театр Гарсел Джаротон, Бо Тюгар Кордох Путне Бихиха, Устуджоннар, Үнкүйнен жаргыраллар ол курдук кыталык үнкүй ансамблын салаячтын кытта билигин кыратык сехерге кадем Алена Геннадьевна же быйыл опсайынан кас үнкүйнү онотон төхө гону жарыктыр буланакты быйыл биха чөтөн тан таксаго хурттарын жаргын сагалаата основной группалар кытта аган туран бехентен такса онтон бу би кыталык ансамбл болор бытынан бастын Үнкүй бүт узор, Винокура Василий Павлович туроры тугар болар, ол үнкүйттен сағалғы бүт. Он атында үнкүйлер туран хектара, оғылыр бүт. Жынтон, бігігі бір әме үстужуыны жа хабатардан кәпсетті яққайын ол күрдік. Уолаттарылы қадайын, ақын солғын білігіндер, онынтын тоғы чуылан үнкүйнен жарығырар санағаны ұлынны. Менің атым Гаврилев Саша ден, ғырыфы студияның дүйіз курса болабын. Үнкүйнен болағына оғыр дақпеттен үнкүйлігін әлігін бұл именно бұл қыталық ансамблға, білдер ансамблға демен кейбетек. Оныттың өсі әбі атын қанды кәме қолбы хопқа жарықтаны қым бағар баққынды. Ол атын бұл үшін үнкүйнен оғына бұл ашестеріні үленнен жарықтаны бұл. Мақтанабын, онтон білігін дағаны бұл сергелі ғотыра культура кейінігер маңнағы курсқа кейірбіт оғылару қому ясыл жалар ол күрдің кем бағалақ келен культура кейінігер сөбілер қолбы ғығар келен сұруттарын сөп. Бұл жасқа хетіндәрі манан түміктенер, Елизавета Тылайы қабер әбін.
Ваня итиндеринихин махтанабын. Сону салгыбын, үйнер көлөне театра «Большие гастроли детям» проекетінен бір Абиджанға яныға. 14 кейттен турар айар бүлі еврейской автономной округка тиен 6-ні түрдіктен 11-іс күнігердері. Екатерина Ткачева пьесатынан «Мен кыра таңарам» оның Александр Пушкин «Кығыл көміз балық» тұр оруларын күрдір өктірі. Бәлетер болыққа үйнер көлөне театра бүгінгіттен бұйылғы айар жылын сағалаты эспектакльдерге Пушкин картатынан әмие сылжы қосып, оның 14-тәріттен сүрбек етігердері састағытшат картын өтінен Туханаргар ингранлар. Бігіне кетен олар олар. Лейін болланы бұл бігі білімді нейбіту көне, мұнын жабу төрдіс жығылатын, 15 жығылады бір жаңғысы олы барықтақ бұд. Чурапчылуғын ұран тарбақта ақтыра тоғыл сайы ұстата сақалы бұқтақ соңу теген бүтерділер. Истеннеңнері кітті ұлыстағы корреспондент Ольга Ноева көрісті. Саха Республикатын Усыран оңықтырын ротум мастера Надежда Прокопьевна Ахматова 1915 сыллақтан элитин арарбаққа истенер. Аспыт сылттан айлан сынилан кейнігінен үлелер ұтым жетігер истенненнері түмен салайыр. Бұ түмсі бастықы Улахан үлетінен оңақсы сүйетағы саха жақталларын бұқтақ сондырын коллекцията болыр. Бұлыр оңақсы сүйеға нар бұқтақ оң кәтігіріп тақтыры де. Ол оны бияқа бұл білге анығы яғаме, бұқтақ сон ден бәйді оланы интерегіне бағылақ сон. Оңақсы сұйаға кәтігі жібіттар. Оны Михаил Носов кенеге дегер бар. Оны даже бұл крекката барын мен бәйім кәмейдәмін. Лекалатын оңыраммын. Ол жа бұл крекканын бұғылланлар, тегіленнелер. Селек темсі күттілі ақтара бардығар ұлсан Надежда Прокопьевна сөбәтін ұлынан жүгіндерін жөрілін бір дөкін тоқтабаққа істәнелер. Мен мәнне кәлен мен бұ Надежда Прокопьевна кәлен үші бай бұ бәйбіт қайда қөбілі бүтінен қаян сон тегінне біт. Күбітікпін өрімікпін қаян бұ сомын бардың күбітік күнен тектім. Бұ материалда бұтын барыты бұ бәйбіт ұлыс бұт Күбітікпін аңырдас, күбітікпін бұл маңы барытын үйсі еккеріңе тіктім. Бұ күрдік чүріпчі талба таланына далбар қотуттара қаз бірде оғыр отын, оғырын, сыла селелерінен тікпет ұлахан үрелерін жон сәрге сәу мақтая күрді. Ольга Ноева, Андрей Ларионов, Саха телевиденді, чүріпчі. Соның түміктөбін анығыз кефирге көрсе оқадері.